Camtasia Studio koosneb mitmest erinevast alamprogrammist ja need kõik alamprogrammid on leitavad ka Start menüü alt Programs, Camtasia Studio, Applications. Antud juhul huvitab siis mind Camtasia Recorder. Sellega saan ma lindistada. Olles programmi käivitanud, avaneb mul seadete paan, kus ma saan siis valida, mis moodi ma soovin lindistada. Alustame kõigepealt nendest nuppudest siin, mis on näha. Select Area võimaldab meil valida, kas me soovime lindistada tervet ekraani või mingit osa sellest. Full Screen võimaldab väga lihtsalt valida terve ekraan, lihtsalt klik selle peal. Kui ma ka soovin mingit väiksemat akent lindistada, siis ma klikin nupul Custom. Pange tähele, et seda ala, mida ma parasjagu lindistama hakkan, ümbritseb roheline punktiirjoon. Ja ma saan seda ala siis nihutada vastavasse ekraani nurka või hoopis teisele ekraanile selleks, et just lindistada parasjagu, mida mul vaja on. Ja mõistagi ma saan seda ala siin kiirega suuremaks teha, venitada, kui ma tahan, et see lindistatav ala oleks kindlate külgede suhtega, siis ma saan valida siin custom külje peal on üks väike allapool suunatud kolmnurk, klikin selle peal ja valin siit mõne standardse akna, näiteks 1024x576. Kui ma klikin siin numbrite kõrval sellisel keti ikoonil, siis lukustatakse mul see külgede suhe ja kui ma nüüd näiteks hakkan siin seda akent suurendama, siis säilitatakse külgede suhe ja ma võin alati kindel olla, et mul on selline standardne lindistusaken. Mina antud juhul lindistan tervet ekraani full screen. Ülejäänud nupud, mis veel siin nupupaani peal on. Recorded inputs. Siin ma saan valida, kas ma lindistan ka veebikaamera pilti. Selleks klik lihtsalt vastaval nupul. Ja kui veebikaamera on ühendatud, siis näidatakse mulle eelvaate pilti. Ja mõistagi siis ka veebikaameraga kaasa tulnud mõnda lisatarkvara. Selle ma panen siit kinni. Kui ma soovin lindistada audiot mikrofonist või arvuti kõlaritest, siis ma klikin järgmise nupu sisse, nii et ka see siis on roheline linnukene. Selle kõrval olev nupp märgib mulle mikrofoni valjust, nii et vajadusel saan seda suurendada, vähendada. Kõik ülejäänud seaded tulevad aga juba lisamenüüdest, näiteks videopildi erinevad lisasätted ja ka helisätted seaded. Sellele ma saan ligi siin webcami kõrval oleva nupul ja siit menüüs siis saan valida Options. Options dialoogis on neli paani. Ja üks olulisemaid on siis inputs paan, mis siis on ka siin hetkel lahti. Saan seadistada siin video kaadrisagedust. 15 kaadrit sekundis on üldjuhul piisav selleks, et arvuti ekraani lindistada. Video settings nupp on oluline selles mõttes, et siit ma saan valida koodeki. No kui kasutada Camtasia Studiot, siis on soovitav kasutada seda sama tootjapoolset koodekit, Tehsmit Screen Capture Codec. See on üsna hea kvaliteediga ja faili maht ei ole ka teab mis suur. On võimalik mõistagi koodekit ümber valida siit hüpikmenüüst ja vastava koodeki seadeid muuta config nupu abil. Aga jätan need kõik vaikimisi seadele. Canceliga lähen välja. Järgmisena audio osa. Audiosektsioonis saan valida, kust kohast lindistatakse audiot. Ja antud juhul on siis valitud veebikaamera audiokanal. Aga selleks võib olla ka näiteks arvutisse sisse ehitatud mikrofon ja nii edasi. Lihtsalt peab teadma, milline neist nimekirjast on siis õige. Ja jällegi audio seadad. Klikin nupul audio settings, mis järel saan valida siis, kas soovin heli kokkupakitud kujul lindistada või mitte. Mina eelistan kokkupakimata kujul, mis siis tähendab seda, et format on PCM ja siit attributes, no mikrofonist ei ole mõtet lindistada stereoheli, küll aga võtan siit 4400 kHz, 16 bitti ja mono. Ja okei. Okay. Nüüd lisaks sellele on siin võimalik panna linnukene Record System Audio. Kui see panna, siis tähendab seda, et lindistatakse ka arvuti kõlaritest või kõrvaklappidesse antavad heli. Milleks võib siis olla näiteks taustamuusika, aga võib-olla hoopis me lindistame mingisugust teist videot üle. Nii et seda peab siis meeles pidama. Record System Audio. Alumises sektsioonis on veebikaamera seadad, jällegi millisest kanalist lindistatakse ja saan seadistada siis ka Device Properties, klikides nupul kuvatakse veebikaameraga kaasa tulnud lisaprogramm ja saan siit lisasätteid valida, praeguselt ka seda ma ei tee. Ja format settings võimaldab mul siis valida, kui suure formaadina lindistatakse nüüd veebikaamera pilti. Tuleb siis rõhutada seda, et need formaadid on erinevad, et veebikaamerale kehtib siis oma ette resolutsioon. Ja kuna põhiline ei ole minu näopilt selle lindistava juures, siis täiesti piisab sellest, et ta jääb 320x240. Aga siit on võimalik see ümber võtta. Ja
Kaadri sagedus jällegi 30 kaadrit sekundis, see võiks jääda nii, kuna tegemist on veebikaamera pildiga, et ei jääks siis sellist olulisi kaadrit võibolla vahele. Nii et vaike seadad kaanseliga välja ja need on siis põhiseadad, mida lindistuse juures saab valida. Ülejäänud paanid General on üldised seadad, mis võivad üldjuhul jääda nii nagu tarkvara esmakordsel käivitamisel. Võibolla võiks rõhutada siin sektsiooni Saving, Record to, see on siis Camtasia Studio enda faili formaat, CamRec. Ma soovitan jätta selle igal juhul alles, kui hiljem soovitakse ka videot redigeerida, sellepärast, et see võimaldab mul hiljem üksteisest eraldada veebikaamera pilti ja ekraani enda pilti. Kui ma võtan siit abifaili, siis need asjad liidetakse kokku ja mul seda vabadust enam ei ole. Plus veel mõningad seaded, mida Camtasia Studio on võimeline just salvestama CamRec'i. Kataloog, kuhu siis salvestatakse see esmane video. Mina võtan siit ja valin selle ümber. Võtan desktopi pealt Camtasia kataloogi. Hotkeys võimaldab meil seadistada siis kiirvaliku klahve, et kiiremini programmiga toimetada. Ja programbaan, jällegi programmiga seotud erinevad seaded, mis üldjuhul võivad jääda siis nii nagu nad vaikimisi on. Et need on päris hästi ära kirjeldatud ka tarkvaraga kaasas olevas help-failis. Nii siis, kui seadad on tehtud ja muudetud, siis okeiga siit dialoogist välja. Nüüd paljud seadad on ka valitavad just nende nupu kõrval olevate kolmnurkade abil. Näiteks, kui ma klikin siin audio osas, siis ka siit saan kiirelt valida Record System Audio. Options valib mul täpselt seda sama dialoogi, mis ka webcami juures. Ja saan valida siis ka mõne teise mikrofoni kanali, kui kasutan erinevaid. Nüüd lisaseaded on saadaval siit ülevalt menüüst. Capture saan valida jällegi samasid seadeid, mida sai juba näidatud. Effects, no nendest võib ka paar sõna rääkida. Annotation võimaldab meil lisada siis kella aega kuu päeva oma videole või mingit teksti. Kas lindistatakse ka hiire klikke? Need lisaseaded omakorda, mis puudutab efekte, on valitavad options dialoogis. Siin on kolm paani. Annotation võimaldab siis just valida seda formaadi näiteks, kuidas see kuupäev lisatakse videole. Ja caption näiteks mingi autorikaitse teksti võimaldab lisada. Tuleb aga rõhutada seda, et juhul kui need asjad valitakse, soovitakse lindistada, siis neid enam maha hiljem videot võtta ei saa. Et Camtasia Studio sisaldab erinevaid töövahendeid hiljem, kui me seda videot redigeerime selleks, et lisada näiteks mingit logo või autorikaitsega seotud infot. Nii et sestab väga harva, vähemasti mina kasutan annotation paani seadeid. Sound võimaldab valida meil hiirekliki heli faili ja cursor võimaldab meil valida siis hiirekursori seadeid. Juhul kui on sisse lülitatud make cursor effects editable, siis kõik need seaded siin keelatakse ja mul on võimalik hiljem redigeerimise juures kõike seda määrata, mis mooli näidatakse. Selles mõttes soovitan igal juhul kasutada seda linnukest. Okeiga dialoogist välja ja veel kord, juhul kui sealt soovitakse midagi kasutada, siis annotation tuleb siis nendele vastavatele ridadele linnukene ette panna. Nüüd tools menüüst. Ma saan jällegi avada selle sama options dialoogi. Lisaks sellel on siin recording toolbars, mis siis võimaldab mul valida veel lisapaane sellele lindistuse paanile. No näiteks statistics ja effects. Kui panen siin praegu neid OK peale, siis lindistamise ajal näidatakse mulle veel lisanuppe. Need me vaatame siis juba, kui lindistamise käivitame. Eelpealt leiab siis mõistagi tarkvaraga kaasatuleva help faili ja ka viiteid veebikeskkondadele. Nüüd võibki siis alustada lindistamist. Klikin nupul Record. Camtasia Studio lindistus käivitub mõne hetke pärast ja nüüd hakatakse juba tegevusi lindistama. Panen siit mõne akna kinni. Juhul kui kasutatakse lindistamist üle terve ekraani, siis mõistagi see nupupaan peidetakse. Peidetakse siia alla ekraani ribale. Kui ma klikin selle nupul, siis ma näen siin statistikat. See on just see, et ma panin linnukese sisse statistika, ehk siis kui pikalt minu lindistus on kestnud, mis on see kaadri sagedus, mida hetkel kasutatakse, ehk siis tarkvara ise reguleerib seda parasjagu, kui kiiret tegevust läbi viiakse ekraanil, mis hoiab mõistagi kokku faili mahus. Ja lisaks on siis siin ka effects töövahendid, mis võimaldavad mul ekraanile joonistada. No neid on selles mõttes jällegi hea kasutada selleks, et midagi rõhutada. Saan valida värvitooni, akna suurust, aga samas tuleb rõhutada ka jälle seda, et juhul kui ma neid seadeid siin kasutan, siis nendest ma hiljem enam lahti ei saa, kui ma redigeerin tarkvaras seda videot. Et jällegi Camtasia Studiole endal on olemas hilisemad töövahendid, millega saab redigeerida ja esile tõsta mingit olulist infot. Klik sellel Screen Draw nupul uuesti
võimaldab mul siis olemasolevast ekraani graafikast lahti saada, aga seda ainult lindistamise vältel. Lisaks on siis veel siin nupud Delete, Pause ja Stop, need siis juba mõjutavad meie lindistamist selles mõttes, et Stop lõpetab lindistuse, Pause näiteks soovin mingil hetkel lindistust seisata, aga tahan jätkata hiljem, siis kasutan seda Pause nuppu. Delete, näiteks kui ma tean, et minu video juba ei õnnestu, et ma tegin seal võibolla mingi apsaka, siis ma võin selle kohe kustutada ilma, et ma hakkaksin seda salvestama või eel vaatama. Antud juhul siis ma soovin seda videot eel vaadata ja ka salvestada, seetõttu klikin nupul Stop. Camtasia Studio viskab meil ette kohe eel akna, preview aken, ja selles preview aknas ma näen siis neid tegevusi, mida ma ekraanil läbi viisin. Nüüd selle tarkvara akna või siis preview akna alumisel ribal ma näen omakorda töövahendid, et saan klikida nupul Pause, mis järel see eelvaade siis läheb pausi peale. Ma näen enda video pikkus siin time ja seejärel siin paremas sektsioonis saan midagi selle videoga juba teha. Kas siis jällegi kustutada delete, see ei jäta mul mitte mingisugust jälge sellest videost arvuti kõvakettele. Produce võimaldab koheselt mul see video salvestada mõnda enam levinud formaati. See on hea töövahend selleks, et kiirelt lindistatud saata üles riputada kuskile. Aga üldjuhul, kuna soovime videot ka redigeerida, siis nupp Save and Edit või siis selle nuppu alt omakorda kätte saada Save As, mis võimaldab valida mul ka asukohta, kuhu ma seda videot tahan salvestada. Aga sellisel juhul ei käivitata Camtasia Studio redigeerimise programmi. Ma panen hetkel siin Cancel ja klikin ikkagi nupul Save and Edit, et näha siis, mis moodi see välja näeb. Küsitakse minu käest kataloogi, kuhu ma soovin seda salvestada. Võin panna sellele siis mõistagi mingi loogilise faili nime ja seejärel klikin nupul Save. Video on salvestatud sellega, käivitatakse nüüd Camtasia Studio, kus on juba eel valitud minu lindistus. Küsitakse minu käest, kuidas ma soovin veebikaamera pilti. Näha siin Camtasia Studio aknas valin Previews ja Pip Track as Floating Window. Seda kõike saab hiljem muuta. Saan valida resolutsiooni, võtan siit Recording Dimension, ehk siis millist resolutsiooni kasutatakse siin parempoolses aknas. Okei. Camtasia Studio üldjuhul viskab ette sellise dialoogi, kui ma valin suurema resolutsiooni kui 1280x1024. Sest pole midagi, panen lihtsalt selle kinni. Seejärel saan jätkata juba redigeerimisega, aga seda juba vaatab edasistes videotes.